Guys, ini handphonenya guys, Xiaomi A4 guys. Ya, oke, kita unboxing sekarang. Unboxing 4A. Oh, 4A ya guys. 4A. 1,3. Udah unboxing, buka, siapa yang buka? Unboxing enggak, Pak? Gece. Nah, ini dia Wow. tampilannya guys. Ini kita lihat masih ada Segel. anti-gores dari Xiaomi-nya langsung. Coba kita buka Kita dalamnya buka guys. lagi. Coba lihat di dalamnya Satu, apa dua. aja dapatnya. Pelan-pelan guys. Oh. Taruh di sini guys. Belakangnya lihat dulu belakang. Oh iya guys, lupa guys. Mau cocokin vlogger lu. Wih, kameranya pinggir coy kayak iPhone. Wow. Wih. Ini bisa-bisa foto di kaca nih guys. Oke. Coba lihat kita isi Iya, dalamnya. nggak ada. Oh, ini ada struknya guys, struk pemberiannya. Struk apa nih guys? Wow, Garansi. murah coy. Oh. Garansinya 1 tahun, murah harganya. Resmi lagi. Boleh harganya. Wow, murah banget mana Ya, kelihatan. ngeblur lagi. Aduh. Kita fokus dulu guys. Kelihatan nggak guys? Oke, sip. Oke lah guys. Apalah sip ini apa lagi nih guys? Kartu Kartu garansi, garansi guys. guys. Bla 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 bla. Oke. Oke. Dah. Oh. Wow, ini Apa chargerannya lagi guys. nih? Chargeran mesti pakai converter lagi guys. Soalnya ini gepeng. Oh gitu ya. Yoi guys. Apalagi nih? Kabelnya. Ini tusukan buat itunya. Oke. Kita tes guys. Tes cas. Tes cas guys. Tes cas guys. Iya. Mana casannya? Belum diambil. Oke. Colokannya ada nggak guys? Guys, Wah, ada colokannya coy. Ya, Kabelnya aja berarti kabelnya aja. Kabelnya aja ya. Iya, Hmm. kabelnya aja. Sabar ya guys. Tes dulu. Kita tunggu guys. Kita ada chargeran sendiri guys. Kita coba tes kabelnya aja. Soalnya colokannya beda itu. Oke. Tes dulu. Bagus atau tidak? Sama kayak bunyi lu kan itu. Dicoba guys. Coba lihat portnya. Portnya. USB berapa? Aduh. Ya guys, coba. Coba ya guys. Pakai power bank aja ya. Nggak usah, itu ada adapter. Itu ada adapternya. Pindah berarti. Ya. Pindah guys. Sorry guys. Misi om. Ya, yang ganteng nih masih jomblo, Ini apa guys? Aduh. Swelly. Ganteng orang Cipondo guys. GRD berapa ya? Udah lulus. Ini yang sekolah nih. Woi, boleh. Kita coba ya guys. Yang lalu. Pokoknya nanti kalau mau nomor teleponnya komen di bawah aja. Subscribe, Oke. like, komen guys. Yoi. Kita cek. Mantap. Lihat spesifikasinya. Mantap. Speknya kita lihat tentang ponsel. Wow. Coba Versi Android. kita- Versi Androidnya coba. Wush. Wuih, Guys. marshmallow guys. Boleh. Mainin ini mah. Wih. Ini. Weh, jangan Wes. mainin dulu om. Oke. Apalagi om? RAM tentang ponsel tadi, tentang ponsel dulu, tentang ponsel. RAM-nya berapa guys? Coba. Oh 2 giga guys. RAM 2 Internalnya giga. 16. RAM-nya 4. Oh. Lagi guys, kita lihat kameranya guys. Kameranya tes kamera. guys. Push. Wush. Boleh. Widih. Push. Jernih. SLR bos. Woi. Ini kalau yang mau pesan board nih, masternya board. Wih. Foto nih. Iya, selfie dulu, selfie. Wih, selfie. Wih. Ada dia ini foto. Oke. Lihat hasil. Lihat hasil dulu. Satu. Taruh belum lu. Nih, ayo. Sini lu duduk. Woi, ini enggak kelihatan. Ini yang punyanya nih. Satu. Yoi. Dua. Oke. Mana udah 3 nih. Lama banget. Coba kita lihat hasilnya guys. Mana? Woi, GG hasilnya terang bener. Jadi putih semua. Empalanya nggak kelihatan, separuh doang. Iya udah oke. Sampai tulang-tulang. Yoi.
Wow, elegan. Di kamar mandi putih nih. 5 in ya, Bob? 5 in ya? 5 in ya? Bob, 5 in ya, Bob ya? 5 in ya? Iya, 3. Apaan lu juga mau buset di handphone Sony gua. Main, Main. Oke, Bro. Oke, sekian, terima kasih. Jangan lupa share, subscribe, like, komen di bawah ini ya. See you, bye.